Awuhliphi ihlololo. Mina msa wami ngingamane ngihlale ngingasonzi mina. Hayi ngingamane ngihlale ngingasonzi. Kule tika endigileko le Jericho. Nibhizinisi leprofitha nidlala ngebantu. Ha. Umnanzi uba Jericho. Awati lutho na ungako wangena eJericho wena ngiyakutshela. Sike saya emlenzelweni ngala eh ngathi ngisabeni tase esipiki. Kwagezwa emanti lapho. Bakhombana emehlweni labantwana bakhombana emehlweni makulo bakhombana emehlweni ukuthi sifuna kubona lolo bulele lo bulele lo mfomdzala khaya. Hey ngangena emoyeni. Wangena emoyeni. Ngangena emoyeni. Mani ke. Wangena kuphi emoyeni? Wangena emoyeni. Kusho wena uthi benisesipiki. Nyalo wena so fast fast. Wangena emoyeni. Mina emoyeni ngathi uthi kusesiteki. Kusesiteki emoyeni. Wena sowungenile fast fast. Sowusemoyeni. Hayi yabona manga maningi la kini majeriko maningi. Hayi phela time, hayi phela time. Ngisho ukuthi ngangena emoyeni bese ngingahambi ngedvana. Time malalela time. Lalela time, lalela. Hawu. Vele ngekwenteke. Mawuyokwenta butsotsi nilobha abantu uhambe wedvwana vele bungahambi wedvwana. Uqinisile bungahambi wedvwana. Alini bokleva. Kepha vele unjalo, ufuna kugcine wena. Ufuna kugcine wena nje kuphela. Uyayicetha injabulo kumuntu. Uyicethele kwambambamba.